Тӑр-тӑри, тӑр-тӑри, ирпе ирех тӑтӑри. Тӑри пӑтти ҫирӗр-и, пире курма хатӗр-и? Пурне те хӗвел кулли евӗр ӑшӑ, ҫуллахи ҫил пек уҫӑ салам, хаклӑ ентешӗмӗрсем! Тусӑмӑрсем, ҫапла майпа ҫуллана та ҫитрӗмӗр. Паян июнь уй... Ах, Турӑ, Ксения шутласа пӑх-ха, июнь ҫитрӗ те. Тин кӑна Ҫӗнӗ ҫул ирттертӗмӗр вӗт-ха ӗнтӗ. Халӗ вара юлташсем июнь уйӑхӗ урамра. Чӑнах та, паян, юлташсем, июнь уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ, тунти кун. Тинех эпӗ чӗререн савакан вӑхӑт ҫитрӗ пулмалла. Ҫапла, тинех те ҫулла ҫитрӗ, хӗвелӗпе хӗртӗнетпӗр, шыва кӗретпӗр. Шыва кӗретпӗр, тем те тӑватпӑр паллах, юлташсем. Кунсӑр пуҫне пахчара утӑ тавӑратпӑр. Ҫӗрулми ани ҫинчи ҫумкурӑка ҫӑмлатпӑр. Ну, Женя, хӑш-пӗр чухне ӗҫ вырӑнне улӑштарни вӑл пӑсмасть. Утӑ тавӑрнӑ чухне пуҫпа ӗҫлемелле мар вӗт? Ну, пуҫпа ӗҫлемелле мар-ха та, Ксюша. Тепӗр тесен, ҫулталӑкӗпех ӗҫлемесен кайран мотик-кӗрепле тытма йывӑртарах вӗт. Енчен те кашни ир зарядка тусан, ку йывӑрлӑх мар. Паллах, чӑнах та ҫула пӗтӗм вӑрттӑнлӑхсене уҫса парать. Кам хӗлӗпе тренировкӑна ҫӳренӗ, кам вара апат явнӑ. Ӑнланатӑн-и, Ксения? Ӑнланатӑп. Пляж сезонӗччен кӑшт вӑхӑт пур-ха, туссем. Апла пулсан кураканӑмӑрсем шӑмшакка ҫемҫетмелле, кӗлеткене илемлетме тонус студипе пӗрле зарядка тӑвар. Сывлӑх сунатӑп. Мана Оксана тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ сире пан кӑмӑла ҫӗклеме тата шӑмӑшака ҫемҫетме пулӑшӑп. Ҫавӑнпа та эпӗ кӑтартнӑ хусканусене манӑн хыҫҫӑн пурнӑҫласан питӗ аван пулмалла. Халӗ вара тарӑннӑн сывласа илетпӗр те хусканусем тума пуҫлатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр енне. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ урам уҫсисене ҫемҫететпӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр ури ҫине. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ тарӑннӑн сывласа илетпӗр. Пӗр, иккӗ. Пӗр, иккӗ. Халӗ малалла хусканусене эпир ларса тӑватпӑр. Шӑмӑшаксене ҫемҫететпӗр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑххӑр, вуннӑ, вунпӗр, вуниккӗ, вунвиҫҫӗ, вунтӑваттӑ, вунпиллӗк, вунулттӑ. Халӗ малалла тайӑлатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑххӑр, вуннӑ, вунпӗр, вуниккӗ, вунвиҫҫӗ, вунтӑваттӑ, вунпиллӗк, вунулттӑ. Халӗ эпир урасене малалла тӑсатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр хускану. Сылтӑм енне тӑсӑлатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ умне пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ сулахай енне. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Ҫавӑнпа ирхи зарядка вӗҫленчӗ, ҫӑмӑл та вӑр-вар кӗлеткеллӗ пулӑр. Тепре тӗл пуличчен. Вот. Вӑт, Ксюша, ҫакӑн пек зарядка тусан, эп шутланӑ тӑрӑх пӗр гектар утӑна ним те мар ҫавӑрттарса хума пултарам пулес. Эс мӗн, Женя, иккӗленетӗн-и? Ялта ӳснӗ хӗршӗн пӗр гектар утӑ вӑл ним те мар. Ним те мар. Паллах. Ну, экран умӗнчи каччӑсем эсир ӑнлантӑр пулӗ-ха ӗнтӗ, кама качча илмеллине. Ял хӗрӗсенчен пахиреххи ҫук та пуль ҫак ҫутӑ тӗнчере. Эх, хӑш-пӗрисем вара ӑшӑ ҫӗршыва канма каяҫҫӗ. Ах, кам мӗн пирки, эпир утӑ пирки кунта калаҫатпӑр хӗрсе кайса, вӑл вара канма каясси пирки ӗмӗтленсе ларать. Ну, куҫ кӗретех вӑл такама тупса янӑ пуль-ха унта. Тепӗр тесен, Ксюша, ялта сана мӗнпе ялта мар? Ялта? Ялта? Ҫӗрулми ани ҫинче-и? Утӑ ҫинче-и? А пӗринчен мӗншӗн вара ялта мар? Шутла-ха, унта хӗвелпе хӗртӗнетӗн, шыва кӗретӗн, уҫӑ сывлӑшпа сывлатӑн. Тӳлевсӗр ҫитменнине. Тӳлевсӗр. Хоть Египетра, хоть кунта хӗвел пӗр мар-и-ха хисеплӗ телекуравҫӑсем? Ҫу кунӗсем хӗлле тӑрантараҫҫӗ тенине илтнӗ-и эсир? Ну, Женя, чиен вара эсӗ. Санӑн вара уяв сезонӗсем пуҫланаҫҫӗ. Шкулта выпускнойсем, ачасем шкул пӗтереҫҫӗ, туйсем, юбилейсем. Ну, мӗн тӑван ӗнтӗ? Эсӗ ӗнтӗ вара час-часах яла кайса ҫӗрулми ани ҫинче ҫум ҫумлан пуль-ха. Яла мӗнле ҫӳреместӗн-ха ӗнтӗ, Ксения? Ма тесессӗн вӑл тӑван ял-ҫке-ха. Унта кайма пурпӗрех вӑхӑт тупас пулать, шырас пулать вӑхӑт яла ҫитме. Ну, Женя, эс вӑхӑт шыразланнӑ вӑхӑтра атя-ха эпир санпала Турци мыскарисем анчах мар дискӑн пӗр сыпӑкне пӑхса илер. Тӗлӗнсе каймалла лайӑх шухӑш пӑхса илер-ха пӗрле. Кунта, кунта медузӑсем ҫук-ши? Ҫук. А кунта тинӗс чӗрӗпӗсем ҫук-и? А кунта тимӗр шапасем ҫук-ши? Ҫук. Электрический скатсем те ҫук-ши вара? Кунта рыба пила ҫук-и? Рыба пила та рыба меч та ҫук. Кунта пираньесем те ҫук-и? Ҫук, тетӗр ӑна. Точно нигде ҫук-и? Ҫук кунта, ҫук. Пиранья та ҫук, рыбы та ҫук, морской горбунек та ҫук. Вӗсене акулӑсем тикӗслесех тӑраҫҫӗ. Хисеплӗ телекураҫӑсем эсир ӑнлантӑр те тӗп рольсенче чӑвашсен пултаруллӑ та илемлӗ чипер каччисем. Евгений Григорьевпа Алексей Московский пулчӗҫ. Ну, Женя, мӗнле маттур вӗт-ха эсир вот ҫак сыпӑка пӑхса ларнӑ вӑхӑтра. Эсир ют ҫӗршыв ҫут ҫанталӑкӗпе киленес вырӑнне, ну, унта киленнӗ пуль-ха ӗнтӗ. Киленнӗ те, ӗҫленӗ те. Ҫапла майпа тата эсир чӑваш культурине те кӑтартма пултарнӑ. Тата ӗнтӗ, паллах, ҫакнашкал сыпӑксем ӳкернӗ. Ксюша, вот ҫак япалана аса илтӗм-ха. Пире пӗр сюжетне ӳкерттерме пӗр хӗр кирлӗччӗ. Ҫӳллӗ ураллӑ, яштака, хитре кӑна хӗр кирлӗччӗ. Хайхискер пляжра пӑхса ҫӳретпӗр те ӗнтӗ эпир. Алексей Чебоксар кимарччӗ-ха Московскипе пӗрле. Вот ҫак майра каять пуль тетпӗр. Мана та кӑмӑла кайрӗ, Московский те калать ку хӗр ача маттур тесе. Патнерех пырса калаҫса пӑхатпӑр та чӗлхи чӑнах та япшар, хитре сасӑллӑ, анчах та пӗр ҫитменлӗх пур, чӑвашла пӗлмест. Эх, хайхискер. Иваново хулинчи пикене эсир чӑвашла да, да, да. И хайхискер ку майрана лартса хутӑмӑр хамӑра хирӗҫ. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса лартӑмӑр ку майрапа чӑвашла, вырӑсла, хутӑшла икӗ сехет ҫурӑ ытла. И хайхискер хамӑр тӗллеве пурнӑҫларӑмӑр, ҫав майра чӑвашла нихҫан калаҫса курманскер, таса хитре кӑна чӑвашла юлташсем пӗр предложени каларӗ. Мӗнле предложени каланӑ-ши ку хӗрача? Кӑна эпир, паллах, ҫак диска пӑхса илнӗ хыҫҫӑн ҫеҫ пӗлӗпӗр. Ну, Женя, манӑн вара мӗн калас килет? Эсир Турцинче те ниҫта та ҫухалса каймастӑр. Пирӗнпе пӗрле пӗр вырӑс пурччӗ. Вот ҫавӑ чӑваш хӗрӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн апатне ҫиме те, ӗҫме те пӑрахрӗ. Пирус туртма та чарӑнчӗ. Ах, чӑваш хӗрне юратсах пӑрахнӑ пуль ҫав вӑл. Юратса пӑрахнӑ тесе шутламастӑп ӗнтӗ эп. Унӑн укҫи юлман ӗнтӗ. Ҫапла ҫав, Женя. Чӑваш хӗрӗсене сене кун пек тытса чарма йывӑртарах пуль. Паллах, чӑваш хӗрӗсене... хӗрӗсене вӗсене чӑваш каччисем ҫеҫ ӑнланаҫҫӗ пуль. Эпир кӑна ӑнланма пултаратпӑр. Эпир вара халӗ хисеплӗ телекуравҫӑсене каласа парар-ха. Акӑ нумай пулмасть Библие чӑвашла куҫарса палӑрнӑ Ева Лисина Швецире иртнӗ семинара хутшӑннӑ. Чӑн та, унта поэтсем, критиксем, чӗлхеҫӗсем, философсем, эстетика тӗпчевҫисем пухӑннӑ. Пуринчен ытла Геннадий Айхин йӑмӑкне пиччӗшӗпе иккӗшӗн хушшинчи хутшӑнусем пирки те ыйтни тӗлӗнтернӗ. Ҫитес ҫул вӑл пиччӗшӗ ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалласа швед куҫаруҫисемпе пысӑк парне хатӗрлесшӗн. Кун пирки тӗплӗнрех Регина Кубайкина сюжетӗнче. Алло, Регина Кубайкина. Эпир хатӗр. Ларт сюжетна. Ҫитмен кӗнекерен тӑракан чӑвашла куҫарнӑ Библи тӗнчере 464-мӗш вырӑн йышӑнать. Ӑна куҫарнӑ тӗрлӗ ҫӗршыври ҫынсемпе тӗл пулса Америкӑра статьясен пысӑк пуххине кӑларма палӑртнӑ. Унта Библие куҫарнӑ авторсен асаилӗвӗсене кӗртесшӗн. Ева Лисина 35 страницӑллӑ статья хатӗрленӗ, анчах та тен ашшӗне вулаттармасӑр унпа паллаштарма килӗшмен. Чӑвашла янракан Библин сӑвӑ сыпӑкӗсене Стокгольмра питӗ тимлӗ итленӗ, ҫӳллӗ шайра хакланӑ. Синод кӑларнӑ Библире унта ун чухне пӗлмен те. Мӗншӗн тесессӗн оригинал вӑл еврей, авалхи еврей чӗлхи, калӑпӑр, авалхи халал пирки калас пулсассӑн, унта нимле чарӑну палли те ҫуккӑ. Унта точки те ҫук, унта запятой та ҫуккӑ, пӗтӗмпе ҫам пек. Вара ҫам пек ӑна вунсаккӑмӗш ӗмӗрте хӑнкарса илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн темле вӑл сӑвӑлла илтӗнет таҫта. Вара тишкерме тытӑнаҫҫӗ те питӗ пысӑк пайӗ сӑвӑлла. Ӑна Европа, пирӗн ӗнтӗ Библи пичетлемен, пирӗн кӑларма юраман, ҫавӑнпа пӗр мӗнле синод кӑларнӑ, ҫавӑн пекех тытӑнса тӑнӑ. А пӗтӗм тӗнче, пӗтӗм тӗнче куҫарать сӑвӑлла, пайӗсӗ те сӑвӑллах куҫарать. Эпир халь ҫеҫ пуҫларӑмӑр. Вара вӗсем, вӗсен ыйтӑвӗ питӗ пысӑк библиист, ҫав тери пысӑк критик вӑл каларӗ, ҫав ыйтмалла тӳрех. Ҫав пуҫласа ача калаҫӑва эсир пӗлетӗр ӗнтӗ пуль тет, унта нумай пай мӗне сӑвӑлла. Эсир ӑна куҫаратӑр-и, куҫарнӑ-и? Эп калам, куҫарнӑ. Вӗсемшӗн тӗлӗнмелле ӗнтӗ. Вӗсем пӗлмӗҫ, апла ҫав мӗнсене унта питӗ нумай, тен, вуласа та пама пултаратӑр. Эп хам пит юратап вуласа пама, мӗншӗн тесен унта кӗрлесе кӑна тӑрать. Эп вара вӗсене вуласа патӑм Иов кӗнекинчен, 38 39-мӗш сыпӑксем, вара ҫав Библие сакапла турӗ. Тӗлӗнсе мӗн туса питӗ вӑйлӑ. Паллӑ куҫаруҫӑсем Аника Бэкстром, Микаэль Нюдель, Геннадий Айхин вырӑсла сӑввисене нумай куҫарнӑ. Чӑвашлисем те питӗ тарӑн шухӑшлине, хӑйне евӗрлӗ пулнине Ева Лисина паллаштарнипе ҫеҫ пӗлнӗ. Пирӗн чӑвашсен пӗр йӑла пур. Мухтасассӑн ухмаха тухнӑ пек мухтатпӑр. Пулсан пек. А хурлама тытӑнсассӑн ҫынна пӗтересле хурлатпӑр. Вӗсен ун пек ҫук вӗт, вӗсен тикӗс. Айхи чӑвашла кӗнекене патӑм та, а каплах турӑ, будут только чувашского переводить теҫ. Тӳрех чӗлхе ярса илеҫҫӗ. Анчах швед чӗлхинче пӗр йывӑрлӑх пур – рифма ҫук, ритмпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапах та вӗсене вӑл Геннадий Айхин сакӑрнӑ ҫулхи юбилейӗ тӗлне чӑваш сӑввисене шведла куҫарма чӑрмав кӳмӗ. Пирӗн Чӑваш Енӗ мӗнпе пуян? Вӑрманпа, тӑмпа, юрӑ-кӗвӗпе анчах тесе шутлатӑр-и? Чӑваш Енӗн чи пысӑк пуянлӑхӗ вӑл ҫыннисем. Кашниех ача-пӑча Библине куҫарма пултараймасть-ҫке-ха. Пирӗн вара, Женя, шанас килет, малалла та ҫакнашкалах Шансах пуласса. тӑратпӑр паллах. Ку вара вӑл пӗтӗмпех пулас ӑрӑва кирлӗ воспитани панинчен килет. Шӑпӑрлансем! Эпир сирӗн пирки манман. Эсир пирӗн пирки астӑватӑр-и? Халӗ мультфильм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Патнерех иртсе ларӑр та пуҫлатпӑр. Тата сӑнӑр. Килӗр-ха ҫывӑхарах. Та-та. Кайрӑмӑр кунтан. Кунта мӗн пулса иртессине курма кирлех мар сана. Кунтарах. Ой, тата кӑшт ҫеҫ чутах мана ҫӑтса яратчӗ. Текех нихӑҫан та каран пулӑшу ыйтмап. Пуласлӑх пирки калаҫса кайнӑ май пирӗн ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван чӗлхене юратма, культурӑна перекетлеме вӗрентмелле. Паллах, тӑван ҫӗршывран, чӗлхерен, культурӑран хакли мӗн те пулсан пур-ши вӑл? Ҫук та пуль. Акӑ иртнӗ эрнере Чӑваш Енре Пушкӑртстан культурин кунӗсем иртрӗҫ. Уява ятарласа Пушкӑрт Республикин Президенчӗ Рустем Хамитов та ҫитрӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан пушкӑрт ҫыннисем ку уява чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Тӗплӗнрех Олеся Русакова сюжетӗнче. Чӑваш Енре тӗпленнӗ пушкӑртсем ҫак куна чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. 30 ҫул кунта ҫакнашкал уяв пулман. Пушкӑртстанпа Чӑваш Ен пуҫлӑхӗсем ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе иртнӗ ҫул культура кунӗсем ирттерес пирки килӗшӳ тунӑччӗ. Кӗтнӗ вӑхӑт тинех ҫитрӗ. Аэропортра тӗл пулнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьевпа Рустем Хамитов чи малтан Ҫӗнтерӳ паркӗнче пулчӗҫ. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса чечексем хучӗҫ. Кун хыҫҫӑн Экра предприятие ҫул тытрӗҫ. Унӑн директорӗ Владимир Фурашов хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, Экра предприяти Пушкӑртстана чылай продукципе тивӗҫтерет. Чӑваш Ен вара вӗсенчен топливо туянать. Икӗ республика экономика енӗпе кӑна мар, культура енӗпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Чӑваш артисчӗсем час-часах Пушкӑрт ҫӗрӗ ҫинче пулаҫҫӗ. Вӗсем те пирӗн тӑрӑха яланах килме хавас. Паянхи культура кунӗсене илсессӗн вӗсем ҫак икӗ кун майӑн 30-мӗшӗпе тата 31-мӗшӗпе кӑна вӗҫленмест. Пирӗн июнӗн 6-мӗшӗнче Пушкӑрт оперӑпа балет театрӗ килсе хӑйӗн икӗ балетне кунта кӑтартӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ июнь уйӑхӗнче Уфара Епхӳ хулинче хӑйӗн икӗ спектаклӗпе, икӗ балечӗпе унти куракансене савӑнтарӗ. Наци музейӗнче те Михаил Игнатьевпа Рустем Хамитова ӑш пилӗн кӗтсе илчӗҫ. Чӑвашсен историйӗпе, кун-ҫулӗпе паллаштарчӗҫ. Кунтах пушкӑрт халӑхӗн ҫи-пуҫӗ упранать. Ӑна иртнӗ ҫул Пушкӑрт Президенчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхне парнеленӗ. Ку пушкӑрт халӑх костюмӗ пирӗн лайӑх вырнаҫрӗ. Ӑна пире пирӗн республика ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев парнелерӗ. Ку ӑна вара Пушкӑрт Пушкӑртра иртнӗ чӑваш культура кунӗсен вӑхӑтӗнче ӑна хӑйне парнеленӗ пулнӑ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Унта хӑнасене юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Чӑваш Енре паян виҫҫӗре яхӑн пушкӑрт пурӑнать. Вӗсен культура центрӗ пур. Чылай ҫул ӗнтӗ ӑна Нурьян Андырбаев ертсе пырать. Республикӑра тӗпленнӗ пушкӑртсем ытти халӑх культура центрӗпе те ҫыхӑну тытаҫҫӗ, тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Пушкӑртсем хӑйсен ҫуралнӑ тӑрӑхне манмаҫҫӗ, асрах тытаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтрах чӑвашсен культурине те, йӑли-йӗркине те хисеплеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче регион пуҫлӑхӗсем килессе кӗтсе пысӑк курав йӗркеленӗ. Пушкӑртри чи паллӑ художниксен ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Савӑнӑҫпа кӑмӑлӗсем тулса ҫитнӗ пушкӑртсем хӑнасене хупӑрласа кӑна тӑчӗҫ. Чун каниччен калаҫас килчӗ вӗсен. Пушкӑртсем пирӗн тӑрӑха икҫӗре яхӑн картина илсе килнӗ. Вӗсемпе пирӗн республикӑра пурӑнакансем июнь вӗҫӗчченех паллашма пултараҫҫӗ. Пушкӑрт Республики нумай нациллӗ ҫӗршыв. Унта пушкӑртсемсӗр пуҫне вырӑссемпе тутарсем, ытти халӑхсем пурӑнаҫҫӗ. Чылай чӑваш унта тӗпленнӗ. Пушкӑртсен 17-мӗш век, 17, начиная с 17 века тепӗр пуҫласа пирӗн чӑваш халӑхсем пушкӑрт ҫӗрӗ ҫине килсе вырнаҫнӑ. Вӗсенчен ҫӗр сутса илсе ӗҫлеме тытӑнса кайнӑ. У пушкӑрт халӑхӗ пире хӑйсен ҫӗрӗсенче кӗтсе илнӗ этемсем темелле пулать. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ хӑйсен пиччӗшӗсемпе, хӑйсен тӑванӗсем пек. Паян пушкӑрт ҫӗрӗ ҫинче пӗр хамӑра хамӑр пӗр те начар тытмапӑр. Вӗсемпе пӗрле пӗтӗм ӗҫсене сӳтсе явса ҫавӑнпа та вӗсем мӗнле каламалла пирӗн чӑваш халӑхӗ вӗт пушкӑртла та пӗлет, тутарла та пӗлет, мари чӗлхине те манмапӑр. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн вӗсем пӗр ҫемьере пек пурӑнатпӑр. Пушкӑрт культура кунӗсем пирӗн ентешсене кӑна мар, вырӑссене те, пушкӑртсене те, ытти наци ҫыннисене те пӗрлештерчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем хутшӑнусене ҫӗнӗ вӑй-хӑват кӳнине палӑртрӗҫ икӗ республика пуҫлӑхӗсем. Рустем Хамитов Шупашкар питӗ илемлӗ те хӑтлӑ хула пулнине каларӗ. Пушкӑрт Республикинчи хула мэрӗсене Чӑваш Ене паха опыт пуҫтарма ярас пирки пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев вӗсене хапӑл туса йышӑнма шантарчӗ. Ытти халӑхсемпе килӗшӳллӗн туслӑ пурӑнасчӗ тӑванӑмӑрсем. Хамӑрӑн чӑваш ятне ҫӳлтен ҫӳлелле ҫӗклесе пырасчӗ. Ҫапла тӑван ҫӗршывран хакли нимӗн те ҫук, упрасчӗ ӑна. Чуна вӑй-хал парса тӑракан Аслӑ Атӑл шывне, тӑрна пек таса ҫӑл куҫӗсене, вӗсенчен хӑват илсе тӑракан кӳлӗсемпе шыв-шурсене юратасчӗ юлташсем. Тата чӑваш чиперккисене чунтан савасчӗ. Чӑваш чӗлхине манас марччӗ. Тӑртӑри пек чи малтан вӑранакан чӑвашсен ҫӗнӗ кун хаваслӑ кӑларӑмӗ, шел пулин те, вӗҫленсе пырать. Сирӗнпе вара яланхиллех ҫак кӑларӑма ертсе пыракансем Евгений Григорьев тата Ксения Алексина пултӑмӑр. Ну мӗнех, хисеплӗ юлташсем, эпир вара сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Паянхи куна аван ирттерӗр. Эрне мӗнле пуҫланать, ҫапла вӗҫленет теҫҫӗ. Апла-тӑк тунтикун хавассӑн ирттӗр.